السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Para rabu sadhâjâ, nyara langkong dhimèn areng-sareng sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma pada kesempatan malem ka'dinto kita selalu mendapatkan kucuran rahmat nè'mat maonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kalabân bânnya' nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' ka kita bersama, kita bisa hadir ka tempat ka'dinto dalam rangka acara kamratan sè ètetteppaghi sabbhân-sabbhân bulân. Moghâ-moghâ sadhâjâna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ ibadah, dhâddhiyâ sabâb ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân dhâddhiyâ sabâb ollè syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sadhâjâ, memang seyogyanya kita selalu tasyakkur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka kunci kaangghuy ollè kabhungaan abâ', kaangghuy ollè kajembhârân, bân kaangghuy ollè tambâna nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sokkor ka'dinto qaidul maujud wa saidul mafqud, ca'èpon. Nalè'è nè'mat sè bâdâ bân madhâteng nè'mat sè tadâ'. Bân arghâna sokkor, alhamdulillah, itu luar biasa. Mangkana sèttong hadis Rasulullah adhâbu, "لو كانت الدنيا بحذافيرها بيد رجل ثم قال الحمد لله لكانت الحمد لله أفضل منها." Lamon bâdâ orèng pas dhunnya rèya kaandi' kadhibi'in, kadhibi'in, pas kadhibi'in kabbhi dhunnya rèya. Tapè pas maca alhamdulillah, ghi' arghâna tèngghiyân alhamdulillah, para rabu sadhâjâ. Ka'dinto, makana parlo kita senantiasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kaangghuy ollè ridhâna Allah bân abâ' sopajâ tennang bân bhunga, para rabu sadhâjâ, ghi' ka'dinto bâdâ tello' hal mungkin yang selalu kita, ya, ponapa, amalkan. Sèttong, sokkor, duwâ', sabbhâr, tello', ridha dâ' ka pan-saponapan sè dâri Allah. Dan kaulâ pernah mangghi sèttong carèta, non. Bâdâ sèttong ulama nyamana Ibrahim bin Adham ka'dinto, ka'dinto tapangghi bân A'rabi. Sè A'rabi ka'dinto entar ka Makkah, pa'-nompa' onta, sementara Ibrahim bin Adham ka'dinto ajhâlân soko. Sè A'rabi ghellâ' atanya, "Syekh, ila aina turid?" "Ila Baitillahil Haram." Engko' entar ka Makkah. "Abika junun?" Pola sampèyan ghilâ, ghi? Ah, ma' dâ' iyâ. Entar ka Makkah ta' andi' katompa'an. Entar ka Makkah ta' andi' sango. Ta' andi' pan-kenapan, apa entar ka Makkah? Dhâbuna Syekh, zaman Syekh Ibrahim bin Adham, "Engko' andi' katompa'an cè' bânnya'na sakalè sè ta' ètemmo bâ'na." Apa katompa'anna? "In nazalat alayya ni'matun rakibtu markabas syukri." Mon engko' èdâtengngè nè'mat sè ètompa' engko' kendaraan sokkor. "Wa in nazalat alayya ni'matun aw baliyatun rakibtu markabas sabri." Engko' mon parèngèn, ya, karèkongan bân Allah bâlâi, ya ko' sabbhâr. "Wa in nazalat alayya minallahi ta'ala rakibtu markabar ridha wal qanaah." Bân pan-ponapa sè ètantowaghi Allah dâ' ka abâ' rèya engko' narèma nompa' katompa'an sè anyama ridha, para rabu sadhâjâ. La ka'dinto sè pernah sè èterapaghi bân Imam Ibrahim bin Adham, para rabu sadhâjâ. Makanya kita selalu senantiasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ ta' ponapa ghi? Sopajâ ta' nè'mat sè bâdâ è abâ', sopajâ ta' ècabut sareng Allah, bân sopajâ abâ' ta' berada di murka Allah, para rabu sadhâjâ. È sa'at mangkèn, è bâkto ka'dinto, para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ nerrossaghina maos kètab Hikam. Bismillahirrahmanirrahim. إنما جعل تعالى الدار الآخرة محلا لجزاء عباده المؤمنين، لأن هذه الدار لا تسع ما يريد أن يعطيهم من أنواع النعم حسا ولا معنى. إنما جعل, hanya saja dhâddhiyâghi Allah Ta'ala, الدار الآخرة, akan roma akhèrat, محلا, dâ' ka tempat, لجزاء عباده المؤمنين, kaangghuy aparèng bâlessan dâ' ka kabulâ-kabulâna Allah, المؤمنين, sè padâ mukmin kabbhi. Li'anna hadhihi dar, karna saongghuna roma ka'ènto, roma dhunnya. La tasa'u ka'ènto ta' kabuwâ' ponapa hadhihi dar, ma dâ' ka bhârâng yuridu sè akasokan Allah. Ayyu'tiyahum, kodhu aparèng Allah hum dâ' ka mereka mukminin, min anwa'in ni'am, dâri bânnya'-bânnya' kanè'matan, macem kanè'matan, hissan, baik secara indrawi, wala ma'nan, bân secara ma'nawi, pasti. Jadi, Allah menjadikan akhirat itu adalah tempat balasan. Makanya dhunnya ka'ènto darul amal. Akhirat ka'ènto darul jaza. Makanya ulama adhâbu, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Faman lam ya'mal huna, lam yujza hunak." Sapa-sapa orèng sè ta' alako bhâghus è dhunnya, maka ta' ollè bâgiyân neng akhirat, dhâbuna ulama. Maka Allah menjadikan akhirat itu tempat balasan bagi hamba-hamba Allah yang berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak di dunia, baik secara hissi balasan èpon maupun secara ma'nawi, para sadhâjâ. Ammal awwal, anapun sè pertama, balasan sè bangsa hissi, mengapa kok tidak diberikan di dunia ka'ènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fali'annaha, karena saongghuna dar dhunnya ka'ènto, dhayyiqatul aqtar, merupakan copè' daerah èpon. Fali'annaha, karena saongghuna dhunnya ka'ènto, dhayyiqatul aqtar, ka'ènto copè' daerah èpon. Wa yu'ti, bân aparèng pasèra Allah, Allah li ahadil mu'minin, dâ' ka satuan-satuan orèng mukmin, individu-individu orèng mukmin, fid daril akhirah, neng è roma akhirat, fi mulkin wahid, è dâlem sèttong karaton, minhum, dari mereka mukminin, masirata sab'i mi'ati amin, è dâlem perjalanan 700 taon, para sadhâjâ. Dhâddhi, Allah memberikan balasan kepada orang-orang yang berbakti kepada Allah itu di akhirat, tidak di dunia, karena lakar dhunnya ka'ènto sempit, para sadhâjâ. Lakar ta' pantes bhârâng-bhârâng akhirat ka'ènto èparèngaghi dâ' ka alam dhunnya. Karena sakèng sempit. Bayangkan, satu orang saja diberi kerajaan istana sè luwassa 700, è dâlem perjalanan 700 taon, para sadhâjâ. Ka'ènto sèttong orèng ka'ènto. Dhâddhi, èparèngaghi ka dhunnya sangat sempit saka'ènto. Ta' mendhâng daerah èpon, area èpon, areal èpon ta' mendhâng, para sadhâjâ. Ta' to. Kama warada, sebagaimana bâtang ponapa ma fil khabar, di dalam hadis. Fama dhannuka, maka kadhi ponapa dhannuka, sangkaan sampèyan, bi khawasihim, terhadap orang-orang tertentunya mukminin. Ka'ènto para rabu sadhâjâ, orèng sè palèng mabâ pangkaddhâ. Bahkan è sèttong riwayat, non, bâdâ orèng neng naraka abit, neng di-budi kadhibi' sè maso' sowarghâ. Salastarèna ka'ènto kalowar dâri naraka, ka'ènto sowarghâ ka'ènto totop, para rabu sadhâjâ. Sowarghâ totop, sè tadâ' polè pas. Lha ka'ènto Allah adhâbu ca'èpon ka manossa ghellâ', ka bugla ghellâ', "Kaifa wajadta makanak?" Dâremma sampèyan tempadhâ dâremma? "Syarru makan." Ya Allah, abdhi dâlem neng tempat sè palèng jhubâ'. Dâremma saompama bâ'na engko' èberri' hadiah satèya bâ'na karaton padâ bân dhunnya. "Bala ya Rabb," èngghi, "walaka bimitslin, walaka bimitslin." Wah, sampè' 10 kalè. Maka ca'èpon ulama, sadâ'-rendâ'na pangkaddhâ orèng ahlul jannah, paghi' 10 kalè lipatta lèbârrâ dhunnya, para rabu sadhâjâ. Ma' pas èparèngaghi neng è dhunnya, anu, bâbâ, apa napa bâlessâ ibadah, para rabu sadhâjâ. Palèng mabâna ahli sowarghâ sè palèng mabâ pangkattèpon sareng Allah èberri' karaton lèbârrâ 10 kalè lipat dhunnya, para. Lha, kadhi ponapa orèng sè panengnga? Kadhi ponapa orèng-orèng sè tertentu polè? Mangkana ta' wajar dhunnya ka'dinto dijadikan tempat balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tempat sè copè'. Iyâ, luwasèpon ta' cokop, para sadhâjâ. Ya, ka'dinto. Wa fatadhiqu, maka copè', fatadhiqu, maka sempit ponapa dhunnya ghellâ' la mahalata, la fatadhiqu, maka sempit la mahalata secara mesti ponapa masafatud dunya, jara'èpon dhunnya, an kulli juz'iyati jazaihim, dâri sadhâjâna pan-sapanapan bâlessâ mukminin. Jadi tidak bisa, tidak memuat. tidak tertampung kanè'matan bâlessan sè dâri Allah, mon pas èpatoron dâ' ka alam dhunnya, para ustad. Wa amma tsani, adapun sè nomer dua, fali anna dunya, karna saongghuna dhunnya mausumatun ka'ènto ètatengngerrèn, ètandhâi biddana'ati kalabân èna, wan naqsi bân korang, wal asya, adapun dhinèng sadhâjâ bânnya'-bânnya' parkara, allati yatana'amu sè anè'matèn, sè manè'mati biha kalabân asya, ponapa ahlul jannah, pasèra ahlul jannah, orèng ahli sowarghâ, umurun, ka'ènto aropa'aghi bânnya'-bânnya' parkara, syarifatun sè molja, rafi'atun sè tèngghi, kama kadhi bhârâng jâ' sè dâteng ponapa ma fil akhbar, di dalam beberapa hadis, anna maudhi'a sautin, saongghuna bâddhân sè peccot, fil jannati, neng sowarghâ, khairun, ka'ènto lebbi bhâghus, minad dunya, ètèmbhâng dhunnya, wa ma bân bhârâng fiha, sè bâdâ è dâlem dhunnya, Pak Ustaz. Alasan sè nomer dua, ponapa para rabu sadhâjâ, ma' Allah tidak memberikan balasan dâ' ka orèng-orèng sè ibadah ka Allah neng è dhunnya. Pertama, kedua, ka'ènto dhunnya ka'ènto sesuatu yang sangat hina, para rabu sadhâjâ. Sè bânnya' racèngnga, bânnya' kotoranna. Sementara nikmat-nikmat akhirat itu sesuatu yang amat mulia. Ta' pantes, Pak. Masa' korongnga cè' jhubâ'ân, pas èssèna pas cè' bhâghus ka'ènto, para rabu sadhâjâ. Ta' sesuai. Korongnga bhâghus, pas manong ghuru ano' koju'. Ta' bisa. Dhâddhi ta' pantes. È dhunnya ka'ènto mausumun biddana'ah wan naqs. Bânnya' cèng-racèng, bânnya' kotoran, bânnya' ini semacamnya. Sementara nikmat-nikmat akhirat, nikmat sowarghâ ka'ènto merupakan nikmat sè molja, sè agung, mangka ta' pantes pas èsabâ' neng ka alam dhunnya, para rabu sadhâjâ. Lah, ka'ènto. Bayangkan, aropa'aghi bâddhân peccot bisaos neng è sowarghâ, indahnya dan kebaikannya lebih bagus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna, para rabu sadhâjâ. Lo, ka'ènto harus dengan dasar keyakinan, para rabu sadhâjâ. Mon èkèr-pèkkèr, kono, "Buh, masa' ko sè dâ' remma'a, mon èbhândhing bân emmol, masa' pas bhâghusna bâddhân peccot," kan saka'ènto. Itu kan harus yakin. Dhâddhi, bâddhân peccot neng è sowarghâ ka'ènto lebih indah, lebih bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Bayangkan ranjângnga, bayangkan korsèna, bayangkan bangonannèpon, la pas ta' bisa dibayangkan. Mangkana cocok, para rabu sadhâjâ. Manabi ka'ènto dhân ghulâ èmot dâ' ka hadis qudsi, "A'dadtu li ibadi as-shalihin." Sèngko' rè nyèyappaghi kaangghuy kabulâ-kabulâ sèngko' sè saleh, ma la ainun ra'at, sesuatu yang tidak pernah dilihat. Wa la udzunun sami'at, dan sesuatu yang tidak pernah didengar oleh manusia, telinga manusia. Wa la khatara ala qalbi basyarin, dan tidak pernah terlintas di dalam hati manusia. Dhâddhi, bânnya' kanikmatan-kanikmatan yang tidak bisa diutarakan, mesti. Bânnya' kanikmatan-kanikmatan yang tidak bisa dijabarkan, ta' tercantum è tolèsan ka'ènto, Pak. Saè neng hadis maupun neng kitab-kitab Al-Qur'an, ta' tercantum. Sè penting la nikmat luar biasa. Dhâddhi, saya siapkan, dhâbuna Allah, kaangghuy hamba-hamba saya yang saleh, sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata, sesuatu yang tidak pernah didengar oleh telinga manusia, dan sesuatu yang tidak pernah terlintas di hati manusia, para ustaz. Berarti gitu ponapa? Ghi pas ta' pernah kèdhing. Duh, mako ta' pernah èdhing, ta' pernah ngabâs, ta' pernah terlintas padâ iyâ nikmat. Lah, ketika itu, para ustaz. Ya, itu hadis qudsi, para ustaz. Dhâddhi, bâddhân peccot bisaos ka'ènto lebbi bhâghus, lebbi utama ètèmbhâng bân dhunnya bân saèssèna, para ustaz. Bayangkan dhunnya bân saèssèna ka'ènto. Dâri bun bârâ' ka bun tèmor, villa-villa, mall-mall, hotel-hotel, pasèttong kabbhi, ghi' pagghun mèghâ'ân bân arghâ'ân bâddhân peccot ka'ènto, para ustaz. Bayangkan, para ustaz. Mon pas laènna peccot, bâddhân peccot. Kadhiyâ ranjângnga, kadhiyâ kamarra, kamar tèdungnga, buh, ya Allah. Pokokna la ta' bisa dibayangkan, para ustaz. Lah, ka'ènto illat sè nomer dua, ka'ènto. Wa anna nura siwari hawara, bân saongghuna tèra'an ghellângnga bidadari, yatmisu, bisa merusak, menghapus, nura syamsi, dâ' ka tèra'an arè. Ghellângnga bidadari. Bidadari ka'ènto non, ca'èpon non. Ghâna copa bisa copa'an ka alam dhunnya, sadhâjâ tasè' ka'ènto bhâkal tabâr. Ka'ènto keterangan hadis, ta' bânnè ghellâ'. Bidadari, mon kadhuwâ acopa sacopa'an, majjatan wahidah, nèka pas èsabâ' ka saghârâ sadhunnya nèka, sadhâjâna tabâr, pas. Andai kita pas bidadari makarondhâng tanangnga, tonjhun ca'èpon ka alam dhunnya, insyaallah kalèngngar kabbhi orèng ngabâssaghi, ngabâssaghi, lebur bân sennengnga ghârighi'. Ya Allah, dhu remma pas ta' bisa dibayangkan, Pak. Ya, mon bidadari è dhunnya, mon jâgâ tèdung, pas acopa, makè budun tako'. Dhârin bâceng buru makè buduna. Mon bidadari dhunnya kèto. Pas Syahrini jâgâ tèdung pènta ècopan. Sabâ' ka budun buru makè buduna kèto. Mon bidadari sè ongghuwân. Lah, orèng-orèng maso' sowarghâ kèto mon nè'-binè' justru raddhinan polè bân bidadari para absanya. Raddhinan polè. Pas ta' bisa dibayangkan, pokokna pas kèto. Mon pas èpèkkèr ngabâssaghi kabâdâ'ân dhâri berbagai macam dalil, keterangan, ta' bisa dipikirkan. Ya Allah, ya bâdân. Kadhi ponapa nè'matta paghi' kèto. Mangkana paghi' ca'èpon ahli sowarghâ nèka pas asojud, dhâri bânnya'an kanè'matan kèmon Allah, "Irfa' ra'sak, innaha laisa darul amal, bal darul jaza." Arèya sowarghâ rè bânnè ibadah, tempat ibadah. La, la, la. Ca'èpon Allah, para subhanallah. Kèto. Wa ma asybah hadza, bân bhârâng-bhârâng asybah sè nyaropanè hadza ka'dinto hal. Wa li'annahu, bân karna saongghuna Allah Ta'ala ajalla, ka'dinto amolja'aghi Allah aqdarahum, akan pangkat-pangkat mereka ahli jannah, an ayyujazihim, kaangghuy aparèng bâlessan Allah him kepada ahli jannah, daran fi darin, neng è roma la baqa, sè tadâ' tettep laha è ka'dinto dar. Nèka illat sè nomer tello'. Mengapa Allah tidak memberikan balasan kepada orang-orang yang iman dan dekat taqarrub kepada Allah? Sè nomer tello', karena dhunnya ka'dinto bhâkal sirna, para sadhâjâ. Bhâkal ancor, bhâkal rosak. Sehingga sesuatu yang tidak abadi itu pun tidak baik juga. Maka ta' parlo bâlessan sè dhâri Allah, kayak bâlessanna ibadah gitu, ta' èparèngaghi neng dhunnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dhunnya ka'dinto è dâlem waktu dekat pasti akan mengalami rusak dan hancur, para sadhâjâ. Li'anna kullama, karna saongghuna sabbhân-sabbhân bhârâng yafna sè rosak ponapa ma, wa in talat sanaosa abit ponapa muddatuhu, muddatuhu waktona ma, kala syai'ah, ka'dinto akadhi tidak ada sesuatu apapun. Dhâddhi, sanaosa abit beratus-ratus tahun, tapi pada akhirnya akan hancur, ghi' padâ bân tadâ' napana jhughân, para sadhâjâ. Nah, ka'dinto. Li'anna kullama, karna saongghuna sabbhân-sabbhân bhârâng yafna sè rosak ponapa ma, wa in talat sanaosa abit atabâ lanjhâng muddatuhu waktona ma, kala syai'a ka'dinto akadhiyâ tidak ada sesuatu. Bal a'tahum, bahkan aparèng Allahum dâ' ka mukminin, al-khuluda, dâ' ka kekal abadi, fin na'im, di dalam kenikmatan, wal baqa'id daim, dan ketetapan yang selama-lamanya, fil mulkil muqim, di dalam keraton yang selama-lamanya. Mangkana paghi' non bâdâ empa' sowara, ca'èpon neng sowarghâ. "Alaikum an tahyu wa la tamutu abada." Dhibi'en kabbhi ahli sowarghâ odi' ros-terrosan, bân ta' ollè matè saros-terrosan. Nèka. Dhâddhi odi' ros-terrosan. "Wa alaikum an tasyibu wa la tahramu abada." Dhibi'en kabbhi ngodâ ros-terrosan, ta' ollè towa. Iyâ, paghi' tadâ' dhâri orèng towa pagghun omor 33. Ka'dinto. Omor 33, tadâ' sè, tadâ', ta' jân tèngghi omor ka'dinto. Mon mangkèn kan jân terros-terros ka'dinto. Ka'dinto. Dhâddhi, iyâ, ka'dinto sowarghâ ka'dinto ropa luar biasa romana kanè'matan para sadhâjâ. Bâdâ empa' dhâbu, ca'èpon, ponapa du'an ka'dinto teloppadan ghulâ. Dhâddhi, kanè'matan sè luar biasa ka'dinto, èngghi ka'dinto bhâkal èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng sowarghâ bânnè neng è dhunnya. Dhâddhi, kan alasanèpon bâdâ tello' illat, mengapa bâlessan ibadah dâ' ka Allah ka'dinto ta' èparèngaghi neng dhunnya. Illat sè partama, karena dhunnya ka'dinto copè' bân sempet. Ta' memungkinkan untuk menerima bâlessan dari Allah. Nomer tong. Nomer dua, karena dhunnya ka'dinto hina dan dina. Bânnya' kotoran bân cèng-racèng sabâna. Ta' pantes bâddhâ sè cè' jhubâ'ân nèka èssèna pas cè' bhâghus. Sè nomer tello', dhunnya ka'dinto tidak abadi, tidak akan kekal, akan hancur dan rusak. Mangkana ta' pantes ètempatè nè'mat akhèrat para sadhâjâ. Nah, mangkana kanè'matan-kanè'matan orèng sè ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto bhâkal èparèngaghi paghi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para sadhâjâ. Mon pas èparèngaghi mangkèn polè para sadhâjâ, maka manossa ibadahèpon tidak terdorong untuk ibadah murni karena Allah, bisa jadi karena kèng polana bâdâ sesuatu. Pas abhâjâng mangkèn bân Allah èparèngè ka'dinto. Adu'a pas langsung èparèng, awirid langsung èparèng, ngajhi langsung èparèng. Insyaallah seppè pasar, seppè sabâ insyaallah. Nandhâr ka sabâ, mon cè' pon mokka' Qur'an pas dâteng sesuatu yang kita inginkan, para sadhâjâ. Lah, ka'dinto ibtila dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uji dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya abâ' betul-betul taqarrubnya murni karena Allah, para sadhâjâ. Dan tetap pasti akan dibalas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para sadhâjâ. Mungkin saka'dinto bisaos, ponapa sè padâ pabâdhân kaulâ, manabi bâdâ hal-hal sè parlo tanya'aghi, soprè padâ apa'aghi, ghi. Mungkin akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bâtessna alladzina yu'minuna bil ghaibi. Kadhi sè buru misalnya sowarghâ. Kan kadhâng anu, ta' tako' imbas berlebihan. Maksud dhân ghulâ ghâruwa, sè ka'dimma bâtessan sè wajib diimani, termasuk bhârâng ghaib. Akadhi misalnya sèksa kobhur. Mon èghâgghârin tombugghâ can, bah, nyellet sadhiro. Nah, nèka artèna data-data sè kèna, oh, mon itu berlebihan, mon itu ongghuwân misalnya pon. Kan itu kan, anu, Kiai, perlu di napa, dipagari, sehingga kadhi neng sowarghâ. Anu, napa, mon bidadari adhâ'âr, anu, nah, peddhâng tèra', misalnya. Ya, tidak seperti itu, tapi cantik lah. Misalnya saka'dinto. Jadi, termasuk tajri min tahtil anhar. Dâ' remma maksodda kan, ghi' buru ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at. Tapi digambarkan tajri min tahtil anhar. Bâdâ songay. Ketika kita berbicara sungai, ya pasti membayangkan apa yang kita lihat. Padahal bukan seperti itu. Tapi karena manusia kan tak pernah ngoladhin. Jadi berarti yang ada dalam pikirannya, ya pasti sungai yang pernah dilihat oleh ainun kita, yang pernah dira'at oleh ainun kita. Itu saya itu. Terus silakan. Tauhid ka'dinto ada tiga dimensi, para mesti. Ada uluhiyat, ada nabawiyat, ada sam'iyat. Manabi bhârâng ghaib itu namanya sam'iyat, sesuatu yang harus kita dengarkan dari Nabi dan keterangan yang jelas dari agama, para sadhâjâ. Dan kita harus, ya, menerima. Wa kullu ma ata bihir rasul fa haqquhu taslimu wal qabul. Kita terima. Masalah sèksa kobhur kita terima, masalah mahsyar kita terima, para sadhâjâ. Oh, sudah keterangan jelas kok dari Nabi kok. Ya, ka'dinto. Jadi, masalah sam'iyat, ka'dinto sesuatu yang harus kita dengarkan dari agama, ada berita-berita kadhi bâdâna malaikat. Sekalipun kita tidak pernah melihat malaikat, kita harus wajib percaya, para sadhâjâ. Kan saka'dinto. Kita ta' pernah neng è kobhurân, jhâ' bâ' sèksa kobhur, kita wajib percaya, para sadhâjâ. Jadi, kata-kata yu'minuna bil ghaib, ma ghaba anni. Coba neng tafsir Paraghi juga diterangake, segala sesuatu yang tidak bisa diindrawi oleh kita. Itu namanya ghaib, para sadhâjâ. Baik yang berkaitan dengan masalah nabawiyat, masalah uluhiyat, la ta' bisa diindra kita, kita wajib iman, para sadhâjâ. Yu'minuna bil ghaib. Iman dâ' ka bhârâng sè ghaib. Iman dâ' ka yaumul akhir. Iman dâ' ka yaumul mahsyar. Iman dâ' ka adzabul qabr. Kan ka'dinto termasuk ma ghaba anna, para sadhâjâ. Ma ghaba anni, ya, sesuatu yang tidak dilihat oleh kita, para sadhâjâ. Kemudian, akadhi ghellâ' sè ètanya'aghi masalah tajri min tahtil anhar, itu sebagian dari 1000 macam kenikmatan yang ada di surga. Hanya sebagian saja yang diterangkan. Jadi yang dijabarkan itu bâdâ lah, kar. Bisa dimakul, ya, bisa kita pahami, Pak. Tapi banyak hal-hal yang di luar tak pernah kita dengar kenikmatan, para sadhâjâ. Jadi, mon tajri, lho, sowarghâ na' paghi' bâdâ songay pas ajhâlân, bâdâ sombher madhu, bâdâ sombher susu, bâdâ sombher khomer, bâdâ sombher aèng. Ka'dinto sè bâdâ. Tapi di luar itu banyak kenikmatan yang tidak bisa. Jadi, sè tadâ', sè ta' pernah èliyat kita itu justru kadhâng bânnya'an, para sadhâjâ. Sè ta' peddhâng ka abâ' justru bânnya'an bân sè peddhâng. Sè èterrangngaghi itu justru, ya, ghi' bânnya'an sè ta' èterrangngaghi. Sè ta' èterrangngaghi bân aghâma masalah kanè'matan-kanè'matan akhèrat paghi' justru lebih banyak ètèmbhâng sè èterrangngaghi, para sadhâjâ. Lah, ka'dinto. Dhâddhi, lakar bâdâ sabâgiyân sè èterrangngaghi, contona, paghi' neng sowarghâ ka'dinto andi' ranjang, andi' istana sampè' dalam jarak 700, parjhâlânan 700 taon. Bâdâ sè koca' 10 lipetta, ya, lèbârrâ dhunnya. Dâ' remma cara mon entar ka bârâ' ka tèmor. Ghâna karep langsung dâpa'. Lah, ka'dinto sebagian nikmat yang diterangkan. Di luar itu malah justru banyak kenikmatan yang tidak diterangkan secara rinci, para sadhâjâ. Mon èterrangngaghi kabbhi, ghi' ta' mendhâng lembaran-lembaran mushafnya bân lembaran hadisnya. Sè penting la abâ' iman, jhâ' paghi' nèka neng sowarghâ luar biasa kenikmatan yang tidak bisa diperkirakan oleh pikiran, pasti. Sè ta' bisa kita bayangkan. Maka jelas hadis, "A'dadtu li ibadi as-salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Ta' pernah kènè'. Bâk, ma' pas bâdâ rèya, ya apa rèya? Ma' ko' ta' pernah ngèdingngaghi, jhâ' ta' èterrangngaghi, jhâ' ta' osa. Ai, arè apa rèya? Ma' ko' ta' pernah ngabâs neng anu, bât mon songay bâdâ. È dhunnya lambâ', è ranjang, bât ta' pernah ngalalè ko'. Ma' apa rèya? Hijriyah nè'mat sowarghâ. Ma' padâ iyâ, iyâ. Ko' ta' pernah, ya, bisa begitu, para sadhâjâ. Jadi, ya, luar biasa lah kenikmatan paghi', ya Allah, para sadhâjâ. Jadi, banyak, ya, hal-hal sè jhât lakar ta' èterrangngaghi secara rinci, ya, ka'dinto. Sebagian juga bâdâ sebagian ka'dinto, para sadhâjâ. Ghi' bânnya'an sè ta' èterrangngaghi tèmbhâng sè èterrangngaghi, para sadhâjâ. Mangkana hadis ghellâ', "A'dadtu li ibadi as-salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyarin." Ya, itu. Sakali lagi, katerrangan ka'dinto, pola bâdâ polè ngatorè ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto èmot mengenai keindahan surgawi ka'dinto. Setiap ada pengajian ka'dinto yang dijelaskan masalah keindahan surgawi ka'dinto tentang bidadari. Yang mana bidadari ka'dinto diidentik dengan sosok manusia yang sangat luar biasa keindahannya. Bidadari ka'dinto kan istilahnya yang diharap-harapkan untuk kaum Adam. Ya, untuk kaum Hawa ka'dinto, ponapa kira-kira ka'dinto? Padahal ketika èmot ka'dinto kadhâng nèser ka kaum Hawa ka'dinto. Kira-kira ponapa dhâggi' yang akan didapatkan ketika sudah masuk surga, anu, ka'dinto mengharapkan ponapa ka'dinto? Saka'dinto jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sadhâjâ, pada dasarnya dhâbuna sèttong ulama, kehidupan itu kita laki-laki. Nè' binè' ècèpta malè senneng ghun lakè-lakè, no. Mangkana bânnya' syariat-syariat sè ta' wajib kaangghuy nè' binè'. Kan èngghi? Di antarana jihad, kan èngghi? Di antarana Jumat, di antarana nyarè kasab, ta' osa. Dhâddhi dhâbuna ulama, jhât hidup itu laki-laki. Nè' binè' sebagai suplemen pelengkap untuk melengkapi kehidupan kita. Mangkana, paghi', kadhi ponapa sowarghâ? Ajhât, nè' Allah bâdhi bidadari kaangghuy sennengnga rèng lakè', la kan. Nè' binè' kadhi ponapa? Nè' binè' sè èbâdhi bân Allah neng dhunnya, mon lakar kalerressan ta' andi' lakè paghi', sèttong keterangan, bhâkal èkabin para nabi, para rabu sadhâjâ. Nyaman kèya. Èkabin para nabi, alakè nabi paghi' orèng, mangkana ta' osa kecewa, bân ta' osa kènè'-kènè' atè. Oh, nè' binè' sè ta' andi' lakè neng dhunnya ka'dinto, paghi' bhâkal èkabin nabi, para rabu sadhâjâ. Nèka virus. Lakar jhât kehidupan ka'dinto saèstopon jhât lakar untuk kita kaum Adam, para rabu sadhâjâ. Bener, lho. Jadi, lakar makanya banyak sugesti-sugesti, stimulan-stimulan ya untuk kita, tidak untuk perempuan. Karena perempuan ini sebagai pelengkap saja. Makanya khitab-khitab Quran banyak sekali lakè malolo. Jarang yang langsung menyebutkan perempuan. Binè' lakè malolo, kecuali memang ada hukum-hukum khusus untuk perempuan. Memang secara umum pokok lakè malolo sè èbahas, para rabu sadhâjâ. Makanya kan tadâ' istilah bidadari lakè, tadâ'. Iya, bidadari mesti binè' gitu. Ponapa? Kaangghuy lakè sè ibadah ka Allah, kan. Nè' binè' sè ibadah, ghibân lakè, pokok persenneng. Bân lakèna sè è dhunnya mon padâ maso' sowarghâ. Mon ta' maso' sowarghâ, èkabin para nabbhi paghi' neng sowarghâ paghi'. Kan saè jhughân ollè nabbhi ka'dinto. Sè asalla lambâ' ollè bungkaledhân, mangkèn bhâi kabin nabbhi kan saè. Atabâ mungkin bisa èkabin orèng-orèng ahli sowarghâ yang bukan nabi. Karena paghi' sè ka'dinto, non, bâdâ sèttong keterangan, orèng ahli sowarghâ ka'dinto sèttong ollè jatah bidadari ka'dinto 4.000, sanapa 700 bidadari, 4.000 orèng binè' sè paraban, 8.000 orèng binè' sè janda. Adhu. Adâ' ngarapkap. Sèttong hadis nèng kaulâ mangkèn ollè bidadari 700, pas 4.000 orèng binè' bikr, pas 8.000 orèng binè' sè sayyib. Ma' kowat, Kèyaè? Cè' èpakowat bân Allah. 100 kali lipat kakowadhân, cè' bân sadhâjâ. Dhâddhi, tadâ' lesso mèpèt ngarapaghi ka'dinto. Cè' roman kanè'matan. Kan roman kanè'matan, para sadhâjâ. Pola-pola manabi èmot ka hadis ka'dinto, pola-pola bisa jhughân mè' èkabin orèng lakè' sè cè' lakar maso' sowarghâ jhughân. Karena èparèngè jatah ca'èpon 8.000. 8.000 orèng binè' sè ampon, sè anu, sè ampon sayyib. 4.000 sè bikr ka'dinto. 700 bidadari. Pas khaddam ca'èpon sèttong keterangan, 80.000 per orèng. Na'-kana' kènè' khaddam ka'dinto. Dhâddhi kènè' ro-soro bâdâ apa bisa, ka'emma apa, napa bhâi karep abâ' ka'dinto. Disiap untuk melayani kita terus dalam setiap waktunya èpon. 80.000 ca'èpon khaddam ka'dinto. Wildan èngghi kita ta' ngartè pas kasokan Allah, ya Allah. Ghi manabi pèkkèr katon ta' kabuwâ, katon ghi bânnè pas ta' parcajâ, kok masa' iyâ katon, katon, katon. Tapi masa kita mau mengingkari keterangan agama, para sadhâjâ? Ya, Rasulullah tidak bohong kok. Memang amanah, sudah benar apa yang disampaikan ka'dinto. Dan ka'dinto menyangkut masalah sam'iyat, para sadhâjâ. Dhâddhi bidadari ka'dinto lakar èbâdhisan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy, ya, orèng-orèng ahli sowarghâ lakar. Tapè para sadhâjâ, orèng binè' sè maso' sowarghâ justru lebbi cantik polè ca'èpon ètèmbhâng bidadari. Lebbi raddhin polè, lebbi bhâghus polè ètèmbhâng bidadari. Orèng binè' sè maso' sowarghâ. Dimangkè plèng-sèmplèng mangkèn cot-bircot, ghâring bân samacemma. Mon pon maso' sowarghâ, aobâ pas. Raddhin luar biasa. Raddhinan bân bidadari, para sadhâjâ. Ghi mon raddhinan bân bidadari, tao abinè bânnè bidadari bhâi. Kan sè ka'dinto mon ghi bâdâ sè raddhinan polè. Èngghi sè ka'dinto ghi, pola sè laèn ngater-ngater. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto mengenai masalah jasa ka'dinto. Bâlessan. Insyaallah manabi èmot dâri dhâbu ka'dinto bâlessan sè bhâghus ka'dinto. Sè ta' èparèngaghi è dhunnya karana dhunnya èna ca'èpon nèka. Manabi bâlessan sè jhubâ' ka'dinto. Ponapa samè èparèngaghi paghi', ponapa anu. Karana dân kaulâ èmot dâri dhâbu ca'èpon è sèttong ghulungan bilâ pon bânnya' sè ma'sèyat ka'dinto èadhâb ca'èpon. Ponapa berkaitan sareng ka'dinto, ponapa bhunten nèka? Saka'dinto, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saè adzab maupun sawab para sadhâjâna neng akhèrat, para sadhâjâ. Sadhâjâ neng akhèrat. Kalau toh terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, itu bisa jadi teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhu, mon pas èsèksa mangkèn ta' odi' manossa bhunten. Kan èngghi. Èsèksa pas langsung apa, sèksaan sè jhât lakar gara-gara alako dhusa, pas èsèksa bân Allah, ndak bisa gitu. Hancur kehidupan dan tidak akan berlangsung kehidupan ka'dinto. Kan èngghi. Makanya bân Allah ditunda. Jangankan orèng ghun maksiat kènè', maksiat aja ditunda bân Allah. Cuman manabi nolè-nolè, kadhâng bân Allah èberri' teguran, lopot èberri' musibah, kan saka'dinto. Ka'dinto bânnè adzab ka'dinto. Bânnè adzab. Kèng ghun merupakan efek dari kalakowan ghellâ' bhendhuna Allah dâ' ka yang bersangkutan. Adzab nanti. Ah, mon pas èadhâb ta' odi' rèng kafir ka'dinto, no. Rèng monafèk, rèng kafir, rèng jahat, rèng anu ta' odi' nèng è dhunnya pas èadhâb. Ka'dinto ghurâ' sabâgiyân ngèfèk kalakon jhubâ'na abâ' ka'dinto è dâlem kaodi'ân mangkèn ka'dinto. Iyâ, mon abâ' dhuriyâ ka orèng, biyasana pas malarat ekonomi. Ka'dinto efeknya ghurâ'. Bânnè pas adhâb dâri Allah Subhanahu. Bisa jadi keteguran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, mon pas èadhâb ta' odi' orèng kafir. Ta' odi' orèng-orèng sè dhârâka nèng dhunnya dâ' ka Allah kan, para sadhâjâ. Dhâddhi, adhâb sanapon sawab sadhâjâna bhâkal èparèngaghi paghi' nèng ajunanna Allah, para sadhâjâ. Mangkana, è sèttong riwayat, Nabi Ibrahim ka'dinto adu'a, tor pacalaka apa ancara ommat. Can Allah, "Ibrahim, jârèya ella, mon èpadâ iyâ, kobâtèr jârèya dhâggi' mè' pas andi' ana', sapa tao pas bisa ana' dhâddhi rèng bhâghus." Jârèya otabâ mè' èparèngè, mè' pas ollè sadar, otabâ mè' dhâddhi orèng husnul khotimah. Nabi Ibrahim mè' adu'a ka Allah saropa ancor gara-gara kejahatan ommat. Allah nolak. Mangkana Allah ta' memberikan tindakan dâ' ka manossa, ta' ngadhâb manossa nèng dhunnya. Pastè èparèngaghi nèng akhèrat, pastè. Lah, mon è akhèrat jelas ampon, sè bhâghus-bhâghus. Kan mon orèng maksiat kadhâng bâdâ sè jhâjâ, kan? Masa ka'dinto bânnè bâli, masa ka'dinto ponapa itu? Bâdâ orèng ibadah ka Allah, oh, dia pas-pasan bahkan malarat. Mon acator masalah bâlessan apa? Ma' pas ta' kaya, mon jhât pon èbâlessa kalabân kabhâghusânna. Orèng sè ahli maksiat, bahkan kafir ka Allah, malah justru sè kaya ka'dinto. Sè jembhâr odi'na. Ah, ma' pas tabâlik. Karna jhât lakar bânnè bâlessan, para sadhâjâ. Bânnè bâlessan dhunnya ka'dinto, bânnè bâlessan. Lah, ka'dinto sadhâjâna, ka'dinto lakar kasokanna Allah. Ghi manabi bâdâ orèng ingkar, orèng ahli maksiat èpakaya bân Allah, mungkin bisa jadi kayana ghellâ' sebagai istidraj, sebagai solakan, ma' jhân dhâddhi sakalè, ma' jhân sara maksiat, para sadhâjâ. Lamon orèng ahli ibadah èparèngè malarat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma' sabbhârrâ ma' tèngghi, karna gara-gara sabbhâr Allah sè senneng, para sadhâjâ. Karna bâdâ orèng jhât lakar èkaleburi tangèssa bân Allah, jhât. Mangkana lambâ' ca'èpon bâdâ orèng adu'a, nangès acerrèng. Sampè' malaèkat, "Ya Allah, kabellâs." Dâremma ko' sè bellâs sè terpan bellâs kadhâ' jârèya ko'. Terpan nangès Allah terpan bellâs. Engko' jârèya terpan jârèya terpan bellâs, dhâbuna Allah, para sadhâjâ. Lah, ka'dinto. Tiba lakar bâdâ sè èkabellâsi bâkto malarat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sadhâjâna saè kabhâghusân maupun kajhubâ'ân, ka'dinto ta' èbâlâs nèng è dhunnya. Saè ghânjhârân kabhâghusân ta' èbâlâs nèng è dhunnya, saè jhughân kajhubâ'ân ta' èbâlâs nèng è dhunnya, para sadhâjâ. Karna dhunnya ka'dinto ghi manapa ghi? Kaangghuy èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy ponapa ghi? Ponapa? Kaangghuy ghi, kaangghuy ibadah ka Allah, manabi bâdâ musibah ghi, abâ' kodhu sabbhâr saka'dinto, para sadhâjâ. Ujian ka'dinto sadhâjâna, para sadhâjâ. Dhâddhi, mungkin saka'dinto ghi, dhâddhi sadhâjâna saè kabhâghusân maupun kajhubâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èbâlâs nèng alam dhunnya, para sadhâjâ. Adapun kecelakaan atau malapetaka yang menimpa pada seseorang karena musibah, bisa jadi karena teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bellâs kalabân bâdân musibah ka'dinto, pas bisa orèng ghellâ' sadar, berarti Allah bellâs, ghi. Ya, mon ta' èberri' musibah sakalè, ros-terrosan maksiat. Èberri' musibah bân Allah, ya pas sadar, jhâ' abâ' abâli, jhâ' abâ' molè ka Allah. Sèttong kabellâsan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sèksaan ka'dinto. Ghi mon sèksaan, èpatompes, para sadhâjâ. Orèng kafir èpatompes, orèng munafik èpatompes bân Allah, èpaancor. Ya, ka'dinto, dhâddhi bânnè bâlâsan sadhâjâna paghi' nèng è ajunanna Allah, para sadhâjâ. Saè jhubâ' maupun bhâghus èbâlâs nèng è ajunanna Allah, para sadhâjâ. Mungkin saka'dinto, ka'dinto pola bâdâ sè laèn ngatorè ka'dinto.